Azul fell-awen. Isem-iw Muḥend Laskri. Qqaren-iyi Lbaxuc. Nekk d ameɣnas n teqbaylit. Teḥkem fell-i ddewla n Lezzayer s lmut ɣef wayen texdem nettat. Tenɣa aqcic di Larebɛa n At Iraten. D Larebɛa i yettwanɣan s tmerɣiwt, rran-tt d nettat i yenɣan aqcic. Iɛedda lbaṭel fell-aneɣ, wwten-aɣ, sɛeddan fell-aneɣ la torture akken ad nini ayen ur nelli. Nugi, rnan-aɣ tiyita, sɛeddan-aɣ di ccreɛ, ḥekmen-aɣ s lmut di lbaṭel ɛinani. Ssarameɣ-awen aseggas ameggaz, kunwi d twaculin-nwen. Ttmektayet-aɣ-d tikwal. D kunwi kan i nesɛa d asirem. D kunwi kan i nesɛa d imḥaddan. Tanemmirt-nwen.